El pozole. Ayer comí esto, pero hoy se me tocó otra vez porque está lloviendo. Está rico el día. Está lloviendo. ¡Ay, Lucas! Está lloviendo. Este Lucas, hijo de la chingada, mamá. Me dejé de tragar siquiera. ¡Ay, no! Está lloviendo. Y agua. Puro pozole, hermana, quedó de ayer. Hice, ahorita hice de comer, mi papá hizo pepeto. Ahorita voy a probarlo. No, esos platos no se pueden poner, son para comer. No se pueden poner. ¡Héctor! Regálame los vasos, por favor. Están comiendo, vénganse a comer acá. Huracán. Ay, mano. Miren. Mollejita, hermanos, mollejita bien rica. ¿Por qué no grabaste en la mañana? Porque me fui. Sí, grabé en la mañana, bebés. Hermanas, te está mandando mensajes. Esto lo voy a. Voy, déjeme silenciar el pinche teléfono. Además, es que aquí en YouTube me está marcando porque no creo yo nada. Y tengo que silenciar. A ver, ponlo modo silencio. ¿Cómo es? ¿Dónde está? Modo gobierno. ¿Cómo molestar, no? ¿Cómo está? ¿Modo avión o no? No molestar, porque si le ponen modo avión se le va a cortar el internet. No lo tiene, ¿sí? Sí, todos tienen. ¿Modo qué? No molestar. Es este, ¿no? Ah, chingada. Espérame, hermana, espérame. A la chingada, es que estoy ahí, ¿eh? Ay. Ay, no está culera, hermanas. Me manda mensaje bebés y yo así como pendeja. Ay, no, me pone nervioso. Bebés, es que me está mandando mensaje. Me dice, hola prostituta. Y yo no soy prostituta. Modo yo no. No, además, es que me están diciendo, hola prostituta. Me conocen. La gana tanteo. Miren. Miren. José ya me mandó mensajes que estoy grabando con el celular. Culero. Mi mamá, hermana. Hoy. Mira. No me manden mensajes, hijo de la conquemeo. Estoy grabando, estoy comiendo. Ay, hermanas. Miren. Miren.
Que no estoy a tu mamá, ya se quiere ir, pero no la he dejado yo. No, hermanas. No la he dejado yo. Aquí, gracias a Dios, hermanas, no les duele nada. Se la pasa todo el día conmigo. Ya la travesía se va. Descansa en su cama, está allá con su hija. Que obviamente ella se puede quedar. Está bien sucio acá. Ella se puede quedar, hermanas, aquí en la casa. Pero está con mi hermana, como está sola, mi hermana está solita. Mi hermana está solita, se acompañan aparte. Y aquella también de pendeja, hermana, mi hermana, pero. Pero la atiende, le lleva taquito, le lleva de cenar, le lleva algo así, mi mami. ¿Qué? Este es del temen. Le lleva le lleva de comer. ¿Te crees bonita para no saludarte? ¡Ay, perra! Es este. ¿Cómo se llama, mamá? El pozole. El pozole, ¿ves? Mira. Y ya no hay el pozole porque es del otro. Uh-huh. Sí, mi hermana la atiende bien. Yo en el día, pues yo la atiendo, yo la doy de comer. Yo voy por ella, mando por ella, a ver si viene caminando porque la sé bien caminar. Pero ya en la noche, ella ya con la tardecita, como está acabando de comer, se va a ir. Ella se va. La voy a llevar ahorita porque está lloviendo. Y ya. Al otro día ya, otra vez. Aquí está otra vez. Pero aquí no le falta nada, vámonos. No. Hoy me la pillé a la cocula para que comiéramos juntas a cinco culas nosotras dos. Pero ¿qué creen? Ella no se había bañado y pues estaba lloviendo. Le digo, mamá, dice no. ¿Sí? Ajá. Dice, ¿me qué? Dijo, yo no voy. Luego me llama, hijo, ya te fuiste. Le digo, mamá, ¿de qué hora? Ay, hermano. Sí, hermana, mi mamá. Ay, hola, ¿quién? ¿No te aguas con tu papi? ¿Su sopa? No, mira, bien rica, bebé. Ludi, Luki. ¡Héctor! Como chido con Héctor, ¿verdad? ¡Pelón! ¿Cuántas, hijo de la con que meo? Mi letra está en mi cómoda, en la cama. Por favor, dámelo, digo, por favor. Además, está bien rica mi el pozole. Me salió riquísimo. Me salió riquísimo, hermanas. Una delicia. Ténganse de comer, hermanas. Ay, no. Gracias, hijo. Es que veo pura riata sin lentes, bebés. Las veo. Veo lo que tu hermana vio cuando se casó. Puro virote. Ya te vi, bebé, ya te vi. Épale, diciendo, no, es que no te veo. Ya te estoy viendo, amor. A ver, aquí dice. Montejo Yijit, hola, mi amor. Mónica, hola, bella, ¿cómo estás? Mari Chávez, mi amor. Mi papá ya comió. Él come temprano. Yo siempre como tardísimo. Tu mamá vive con ustedes. Ahorita sí. Aquí está todo el día conmigo, bebés. Me la traje porque se me enfermó. Pero ya está mejor. Gracias. Ay, no, ya no está para eso, mi madre. Que te consiga un novio. Ya no está para eso. Ya, mi mamá, ya no. Ya quiere descansar. Quiere disfrutar la vida. Quiere pasarla bien. Ya viene su cumpleaños. Y la voy a llevar a comer. Ajá. Sí. Qué vergüenza.
¿Qué edad tiene tu mamá? 74. 73. 73, nada más tiene 73 años. Vamos a servirnos pepeto, más. No come tortilla porque yo quiero pepeto. El pepeto es una delicia, mamá. El pepeto se hizo de las historias de los tiempos del guango. Mi papá ya estaba. Poquito porque lo quiero probar, hermanas. Pepeto. Ay, el pepeto es riquísimo, hermanas. ¿Han probado el pepeto? ¿Quién ha probado el pepeto, chicas? Ya con ese. Pepeto, miren, pepeto. Pepeto. Voy a decir, en la misma cazuela, sí, porque me voy a ensuciar doble. Pepeto, miren, es pepeto. ¿Quién ha probado el pepeto, eres? ¿Quién lo ha probado? Díganmelo, hijas, no tengan pena. ¿Qué es el pepeto? Mamá, explícales qué es el pepeto. ¿Qué? Explícales qué es el pepeto. Ah. Como semilla cruda, se pone a hervir. Luego se muere el chile rojo y se le echa adentro con el pasote. Pero ha hecho chile verde. ¿Eh? No es chile verde, es chile verde o rojo. Rojo. ¿Y por qué sale verde? Por la calabaza. Ah. Pero la semilla se parte a calabaza y sale, y la calabaza se pone. Abraham, todo bien, todo bien. Todo bien, Abraham. Está chido el plato que comes. Gracias, mi amor. ¿Quieres? Te regalo uno. Rosa, está muy bien, Rosa. Esos perros me acaban. Marisa Ángel, te de perra. Ya sabes, te mando un beso en el pedorro, Marisa Ángel. Ay, son bien perras. Es más, estas son bien culeras. Ahorita ya, pa. Ay, no tira de perra la otra. Gloria Méndez. Ay, bebé. Esas mamona, dice la. ¡Ay, chicas! A ver, ¿para qué es el pepeto? Pregúntale, mamá, pregúntale para qué es el pepeto. Mire, mamá, mi mamá sabe toda esa historia del pepeto. ¿A comer? Nunca coopera, mi mamá, nunca coopera. Nunca quiero comer, mamá. Nunca. Blanco Natalia, hola, mi amor. Julia Castillo. Perseverance. No comes tortilla. Y tú tampoco. Pero yo no puedo comer tortilla porque estoy a dieta. Yo también. Riviera, ¿y tú, a qué anda? Ahí está sentado. Miren, pepeto. Charlotte.
Ya, que lo siento mucho, güey. Bien. Papá, ¿quieres Pepeto? ¿Comiste acto? A ver, mi papi. Ah, mi papi. Jorge Gamara. Gracias, mi amor. Una bolsa, aquí. ¿Para qué? Para echar la harina. Pásate, papi. Pásate por acá, pégate ahí. Ya la cagaste. Chicas, miren. Van de verga, maná. Qué lindos bigotes tengo, dicen. Estoy llenísima de eso. Qué manera de masticar. Muy, muy decente. Muy decente. Muy decente, hermanas. La lluvia se nos hace cada día, hermanas. Miren. Miren mi roco roco. Mi canchancha, mi roco no mare. Perdón, hermanas. Me dice que soy vulgar y corriente, pero me vale madres. Perdón, hermanas, parece que soy vulgar y corriente, pero me vale mal, voy a repetirte. Cuando ocupe que me digas todas esas palabras, te hablo. Mientras, evítame la pena, levántate mucho a la chingada. Con todo respeto, culera. Y con mucho respeto. Y con muchísimo respeto, bebés. Con mucho respeto. Es que yo soy muy respetuosa. La verdad, con mucho respeto, bebés. Con mucho respeto. Nunca regresó, van allá está ya de así. De mi casa, Dulce Rivera, de aquí de Apipilurco, Guerrero, municipio de Cocula, bebés. Claro que sí, cuando quieran los invito a comer. El agua lloviendo, mi cuerpo sonrojado, acariciento, hermanas, de calor de hombre. Miren. El calor de hombre que no siente en su momento dado en estas tardes lluviosas, hermanas, con un hombre acostado en tu aposenta cama, desnuda, mostrándole al hombre lo que se puede comer, lo que se puede chingar, pero por pendejo y por mujeriego y por mamón y por berraco, se lo perdió. Y tú hasta le abres las piernas para que vea la vulva, que la tienes bien inflamadísima, y con los labios hinchados, como si fuera un monte de Venus, ahí con el labio leporino, porque te cortaste cuando te rasuraste, Esterra. Ahí sentiste la daga. Pero, hermana, ¿qué te importa? Ahí con el labio mocho, pero le estás montando al hombre, lo que podría haberse chingado. Pero ¿qué crees, hermanas? El hombre se la peló. ¿Por qué? Por andar de berraco con la vecina y con la tontam y con la chichín. Pero se quedó pendejo. En esas tardes lluviosas, hermanas, el hombre se está perdiendo ese monte de Venus. Aunque lo tengas greñudo, mana. Quítate los bigotes de allí, mana, porque újules. Luego parecen las babas de de Santa Claus. Muy barbona esa madre, hermanas. Quítate los pelos de la shosha, amiga. Porque esas madres pican el hocico cuando así el hombre anda ahogándose en esos labios, en esos jugos del porcento néctar,
de las virtudes de una virginal como nosotras. No seas pendeja, maná. Quiérete, ámate. Ya, regresé, hermanas. Fue un pequeño comercial. A ver, supongo. Ahora que... Mi hijo Keitito. ¿Sí está bueno? Sí, está bueno. De tus labios te vas a estar a la risa. La dieta. Dieta. Tú eres una poeta. Hermanas. Celebrar. Abro la... A mí para el Día de los Muertos espero ir al igual, ojalá pueda verte. Mari Carmen, cuando quieras, mi amor, cuando quieras, bebé. Aquí tienes tu casa. ¿Mm? Te aventaste toda. Ay, hermana. Ay, hermanas. No estaba diciendo nada. Ay, sí. Hermanas, son palabras de amor. Están muy poéticamente. Ay, es que con esta tarde lluviosa. ¿Qué pasó con nosotros? Ya los chingué, ya los cagué y todo. Mari, dame un consejo para dejar de ver alcohol, porque siempre la ando cagando. Pues sí, hermana, abre las patas, culera. Cuando ves el alcohol, hermana, en vez de que el alcohol te chingue, tú chingatelo, hermana. Mejor que se acabe el alcohol a que te acabes tu perra. Ay, sí, va, hijo, tú. Haz de cuenta que no te debe tragar, amigo. Haz de cuenta, Dios mío. Este Simba no puede ver a su madre comer algo. Habla con el güero, ahorita. Vamos a hablar con Ecuánime. Bebé, no te veo. Que no te ve, mi amor. Espérame un segundo. A ver, vamos a voltear la cámara. Vérense de este lado. ¿Cómo estás, hermana? Virginal. Yo aquí ando maquillando, ¿cómo ves? Guapísima la señora. Hoy muchacha. Es chica. Chica la tiene tu marido. Chica la tiene tu marido. Ay, ay, hermana. Ay, no. Ay, no, hermanas. Oye, ya te dijo todo. Ya no. Todo, qué envidia. Ajá, dije, aquí está mi íntima hablando así. Ya, bien, ya está llegando el momento, bebé, que así me dejes guapísima ya. Claro, aquí vas a estar próximamente. Bebé, le estoy diciendo a mis chicas que me gustó cómo me veo con el pelo rizado y me lo quiero rizar antes de que tú me hagas el tinte allá. ¿Cómo ves? No, ¿cómo rizada? Es que me gustaría, me gustó así, ¿la? Se me veía perrísimo. Ah, yo digo que, o sea, rizado permanente... ¿O cómo ves? ¿O me voy así y tú vas allá? No, así, no cometas ese error. No, te voy a dejar muy perra, tú tranquila. Ok, bebé, entonces, ya pronto, está llegado el momento, bebé. Ya llevo mi baby doll, mi chiquitanga, mana. El hombrerío, mana, que nos va a desmadrar el fundillo. Primeramente, Dios, no te escuche. A ver, hermana, abre la boca. Hale así, bebé. Ah, así nos va a dejar el hombre. Así nos va a dejar el hombre. Oye, mana, pero que el hombre que traes, ni modo que no te deje así. Ocupo, mana, ocupo, porque ya esa madre la tengo bien estrechísima.
Y mira, aquí tengo otra que está igual, que ni pagando, mana. Uy, manita. Jesús. ¿Cómo ves? Pues vamos a echarnos unos tequilazos allá, bebé. Ay, nos vamos a poner bien bonitas. Ahora te vas a llamar Juan. Te voy a llevar un mezcalazo, bebé. Ay, sí. Hasta que nos cambiemos de nombre. ¡Clara! Que nos den así a lo grande. Ya quiero que estés aquí. ¿Va una boda la señora o su cumpleaños? Un día se va a casar. ¡Ay, Dios mío! ¡Lo lamento mucho! Mi más sentido pésame. Ay, no, dile que mi más sentido pésame, pobrecita. Ah, ya sé. Si puede pobrar el pueblo, lo puede probar, que va a probar solo uno. ¿Verdad? ¿Arriba? No, hermanas. Tequilito, traes mucho perro, déjenme. Guapísima, ¿eh? Está hermosa. Ah, en su casa. Ay, hermana. Le Juan y me trae uno muy perra. Okay. Ay, entonces se va a casar. Se va a casar. Ay. Hermana, los pendejos no se quitan nunca. Entonces, hermana. Ay, ya sé. Ay, se le da para la y usted dice, amigos, ahorita que yo vi la otra el fundillo. Entonces de perra, hermana, ¿eh? Ay, está, es que sí. Pero está bien, dile que mis felicitaciones a tu amiga. Sí. Mi más sentido pésame. Ya sé, hermana. Ay, hermana, es que pudiendo probar al pueblo completo, a la ciudad completa, probamos solo uno. Y para que salga, hermana, se queda todo el mono y salgan con su miseria. ¿Cómo se va viendo? Guapísima. ¿Verdad? Guapísima. ¿Este rollo estaba ahí? Sí. Yo lo puse. Ay, ¿dónde está mi tía? Salúdame a mi tía. Aquí está, mamá. Salúdame, amigo. Así dice, así dice tía. Hola, tía. Hola. Mírala, ya anda muy todo que ver la tía. ¡Va a cagar! Es con mi nariz que... ¡Ay! Quiero guatemita. ¡Madre! Ay, hermano, tú sabes. ¿Por qué pasa nada? No estoy. ¿Te va gustando el make-up? ¡Hermosa! Así te voy a dejar ahora que vengas. Primero Dios. Ay, me habla. Espérame, te sigo de la chingada. ¡Está blanca, hijo de la con que veo! Hoy no más. ¡Vale, la chingada! Ay, no, de veras. Les ayudaría, pero ando mis días. Ay, me encanta tu rancho, hermana. Ay, anda limpiando estos hijos de la... Ay, no, era. Bájate, Lucas, me caes gordo, de veras, amigo. Voy a pegar la pestaña. Hermana, sí te veo yo, nomás que quiero trabajando. Ay, ay, ay. Tranquila. No la quemes tan feo. No, pues que tiene. Pues es lo mismo del baño. Todos hacemos del baño, bebés. Estos son los perros, la princesa. A lo grande va. ¿Cómo está el clima? Pues aquí está fresco, hermanas. No ves, hermanas, que estoy conectada. Somos puros. ¡Ay, hijo de la chingada! ¡Ay, no! Es que el vino trae. Tiene que acabar. Hermana. ¡Ey! El clima ya contigo. ¿Eh? ¿Cómo está el clima contigo? ¿Es muy caliente? Bueno, yo de por sí siempre ando caliente, hermana, que soy muy, muy decente yo. Ya sé, me imagino. Uy, mana. Está quedando guapísima tu amiga, tu clienta. Bonita, ¿verdad? Guapa. Con ese rostro cualquiera, mira. Tan bella que es.
muy bonita la chica. Hermana, pero no te vayas a hacer nada en el pelo para yo arreglártelo. Homero Gutiérrez, ay, te digo, pues, puro así. Entonces así me voy, amana, así me voy de puteada, así como soy de puteada, así me voy a ir. Sí, sí, hermana. Ok, porque yo me voy, yo te aviso cuando salga de acá. Ok. Te dejo, mi amor, para que acabes bien con la chica. Sí, amiga. Porque le falta mucho. Le falta el peinadazo, ¿verdad? Claro, hermana, claro. Besitos, mi amor, a tu amiga también besitos. ¡Felicidades! Bye, bye. Y mamá ha sentido mucho. Pésame. Te amo, bebé. Bye. Bye, ay, ay, no, de veras. Ay, hermanas. Ya se está arrepintiendo. Ay, pensé que era chabolí, culeras. Ay, no te de perros, hermanas. Ay, no. Ay, no. Hermanas. A ver. Dígale al güero que su mujer está, que está en así. Dígale al güero que su mamá está aquí, por favor. Su esposa. Dígale al güero, por favor. Dígale al güero, tu esposa está conectada. Vayan y dígale al güero, por favor. De favor, chicas. Homero Gutiérrez. Besitos, bebé. Luisa Gani, de perra, mana, ¿eh? Quiere que te saque la polina para que no te vea tanta frente. A de la con que meo. La prima, mandale saludos, hermana. Hasta Chicago, la princesa. Saludos, mi amor. Ay, hermanos, hermanas, YouTube no me ha podido inventar por la chingada de internet, que está de la chingada el internet. Joder, su chingada madre. Feo que está el internet, hermanos. A ver, pues, chicas de Facebook, váyanse a TikTok. Las dejo, mis amores. Chao, maritas. Bye, bye.